Ano na lang natulog? Dasdalan. Ay, namin sa kalubin. Gani. Oh, kalubin ano. Dere, tulog. Ay. Ha? Sigyaan mo. Labi ako, matulog din yun. Bugno kayo eh. Hawa mo na hiya. No, kapit. Dire, bitaw, og dire, tulog. Ay, dire. Tulog lagi eh. Ako nako. Ay, dire na ka naman tulog. Gay, ko na si Dodong, dili mahadlok. Ay, ako, Challenge ko niya karon, sus. asa mo mahadlok. Siete. Challenge accepted. Talo. Ay, magdamay. Isog gamay. Nga mo isog bugog gamay. Wala na ko Isog ikaw, ano? bud ako. Higda pa ko, higda. Ngihi dahil ko tonton. Sus, o nabay tayo mag-request dara og mag Gcash din mo. Accepted kay na yung request ba?